Nikog, ja tu nemam ni brata, ni sestre, ni tate, ni mame, nik. Ovi su vam tate, nemam nikog, to mi je obitelj i to mi je sva familija koju ja imam. Okay. A oni imaju nije to. I lako ona napada tu i provuci. A šta mislite, šta će se dogoditi na cesti? Ne, kad se uvatimo na cesti, ako budu što traže u idoli. Ja ne mogu sjediti, ja da sam sjedila, ja ne bi ovo... Ako treba pogiriti, mi ćemo pogiriti, ali nećemo dati. Ja moram ići raditi. A šta ću ja u strahu sad djecu puštati dalje da radi? Ne, šta mislite, kako mene ne more da... Mene da ne more da ne može gubiti. Pa ja mislim da mora za... Za takvu dama da mora u zakon postajati. Ja sam njih pričati, ja mislim da mora. Ja sam u tuši, ja i moram pokušati. A šta ja imam reći, ja sam ponjena od svega, ja ne znam ništa. Thank you.